diferan model ki kapav ena lor kestion politik ladrog atraver lemond. Mo fer enn ti overview. Mo pou rat bann zafer sertennman, me mo pou sey pas lor bann diferan model ki existe. Donk, avan mo koumanse, ena enn ti zafer, ena enn statistik, mo panse li inportan, mo ti a kontan pran letan koz sa. Kan nou koz bann konsomater ladrog, mo pa pe koz bann trafikan, me mo pe koz bann konsomater. Ena diferan profil konsomater. Ena bann konsomater, zot konsom ladrog, zot dan enn depandans, dan enn sik de violans, ena boukou problem o nivo familial, o nivo travay, et cetera. Donk, ena enn konsomasion ki nou apel enn konsomasion problematik. Apre, ena bann konsomater ladrog ki zot, zot ena enn konsomasion ki zot kapav travay, zot pey zot tax, zot korek dan zot fami, dan zot kartie, et cetera. Zot pa enn problem pou zot ou pou lasosiete. Kan nou get sif Nasion Zini, dernie rapor ki'nn pibliye sa lane la, li dir ou ki 80 poursan bann dimoun ki konsom ladrog, 79,9 poursan pou et pli presiz, se bann konsomater ki ena enn lizaz non problematik. Savedir kat konsomater ladrog ilegal lor sink atraver lemond, se pa bann dimoun ki dan enn dinamik de depandans, kot ena enn bann problem ki asosie a zot konsomasion ladrog. Donk, li inportan kan nou koz ladrog, ki nou pran osi an konsiderasion, pa kapav met tou konsomater dan mem panie, ena diferan profil ek diferan realite. Donk, par rapor a sa, mo ti a osi kontan mansione ki mo panse bann dimoun isi bizin okouran. Depi kelke zane, mo krwar lane dernier, lane davan, ena enn zafer Moris ki apel Drug Users Administrative Panel. Donk, se enn panel. Si enn konsomater li gagn trape, li kapav pas lor sa panel la, ek li gagn bann lopsion pou li pa al dan prizon, li gagn bann alternativ a linkarserasion. Se deza enn pa, mo pa pe dir ki sistem ki existe parfe, me se deza enn zafer e mo panse li interesan ki nou koumans lor la e nou gete kouma nou kapav amelior sa sistem ki existe. Pou informasion, selon le dernier letid, ena 55 000 dimoun ki konsom ladrog dan Moris, tou drog konfondi. Donk, ki bann diferan model ki existe atraver lemond lor kestion politik ladrog? Premierman, ena bann pei, zot, zot inn deside, be, zot pou pran enn parti zot bidze, zot pou met lor represion, enn parti zot pou met lor tou bann servis sosial ek servis lasante pou bann konsomater ladrog. Se seki nou apel harm reduction, e mem dan Moris, nou ena li depi plizier zane. Bann lezot model, ena, par exanp, la depenalizasion, savedir enn dimoun, li enn konsomater, si li gagn trape, dan plas li al fer prizon, li kapav gagn lamann, enn warning, et cetera. Ena bann lezot model ki apel la dekriminalizasion, kot la konsomasion limem pa enn krim dan okenn parti lalwa. Ena bann diferan model osi, ena bann diferansiasion osi dan lalwa dan diferan prodwi. E sa, mo panse li ase obvious, zot pe realize ki mo pe koz lor lakestion di kanabis. Donk, lakestion legalizasion gandia, par exanp, li kapav dir boukou zafer. Ki zafer ki legalize? Dan sertin kontex, enn dimoun gagn drwa ena de trwa pie kot li, dan bann lezot kontex, posesion enn ti kantite li legal. Ena bann lezot kontex kot lavant li kontrole. Savedir ena enn kad kot, kan zot pe vann le kanabis, zot kapav kontrol le kota, laz dimoun ki pe aste, lakalite di prodwi, le potency, eski li for, ek osi le pri. Donk, sa se enn model ki existe osi. Apre, ena osi bann lezot pei kot zot inn plis devlop le kanabis medikal ou indistriel. Donk, nou'nn tann bann largiman dernierman, ase, anfin, kont lakestion de la legalizasion. Largiman prinsipal ki mo rapel, se, me si kanabis li legal, li pou ena disponibilite, li pou disponib dan tou kwin Moris, oubien gandia zordi li pli for, li bien pli for ki gandia ki ti pe gagne 20 an, 30 an de sela. Donk sa de pwin la, mo pe anvi dir, ladrog, li deza disponib partou dan Moris, me pena okenn kad distribision. Donk, enn dimoun, mem si li enn zanfan, si li ena kas, li kapav aste kantite ladrog ki li anvi. Lor kestion gandia zordi, li boukou pli for ki seki ti ena avan. alor, li pa fo. Ena efektivman bann variete kanabis zordi ki disponib, ki sandout pli for ki seki ti ena lontan. Me seki mo pe anvi dir, se exakteman larezon ki fer li bizin kontrole par Leta, parski si se enn zafer ki vinn tro for e ki dimoun pe gagn bann problem de sante ou kwa par rapor a sa, be li bizin kapav fasilman relie li ek problem lasante, e sa, avek bann servis de sante, pardon, e sa li pli fasil fer kan li dan enn kad reglemante. Donk, ena boukou largiman pour, mo pa panse mo pou gagn letan pas lor la, me mo panse ena de trwa sif ki inportan. Kan nou pe koz represion, ena enn gro bidze ki al a represion ladrog dan Moris. Bann dernie sif ki mo'nn gagne, 2023, 40% bann drug-related offences ti konsern gandia. Savedir dan tou bidze represion Moris, preske lamwatie ladan ti pe al lor represion pou gandia. E kan nou pe koz represion, ena osi larepresion anver bann konsomater, parfwa ena bann dimoun ki gagn trape. Ek, ankor enn fwa, kan nou koz bann sif, bann konsomater, 55% tou bann drug-related offences ti konsern bann konsomater an 2023. Donk, e apre osi, ena bann largiman par rapor a sintetik, ki sintetik inn rant dan Moris parski gandia ti tro ser, gandia ti tro kriminalize, ek osi largiman ki, eski legalizasion gandia kapav ena enn linpak lor enn diminision de konsomasion sintetik. Ena boukou kestion ki existe, ena boukou model. Me aster ki repons ki nou pou done exakteman a sa? Donk, ena enn repons ki, a mon sans, enn lapros ase popilis ki nou'nn tande depi boukou lane, bizin kas lerin mafia ladrog. Alor, li inportan gard an tet ki sa largiman la, li pa pou amenn nou okenn par si nou pa pran osi an konsiderasion bann lezot kestion. Mo pou fini lor la, parski mo kone mo letan inn depase. Enn seri kestion mo panse ki bizin gard an tet dan le deba kan nou pe koz ki bann politik ladrog adapte pou Moris. Alor, premierman, ki kalite lalwa pou bann konsomater? Kouma eski le panel ki existe pou bann konsomater kapav ameliore? Ki lalwa pou diferan tip de drog a Moris? Ki kad pou enn kontrol pli safe pou bann konsomater? Ki servis lasante, ki servis sosial pou bann konsomater ki bizin bann ed ki kapav gagne? Kouma bann servis harm reduction zordi kapav pran an kont bann nouvo ladrog ki lor marse? Kouma evit bann overdose, lepatit, le VIH, et cetera. Ek osi, kouma pou devlop pli boukou laktivite pou bann zenn? Eski ena enn form de dezeuvreman? Ki bann laktivite, ki bann zenn anvi fer e kouma pou devlop sa bann laktivite la? E kan nou kone ladrog, se pa zis bann zenn. Osi dan kad travay, nou gagn bann linformasion ki, par exanp, ena bann patron, zot pa kone kouma zot pou fer, parski zot bann anplwaye dan nisa enn zourne e zot pa pe kapav perform. Eski nou kapav pans a enn policy pou le workplace, kot dan plas met dimoun deor, propoz li enn bann led, enn bann soutien? Ek osi bann dimoun ki'nn travers dan realite konsomasion ladrog, ki plas nou kite pou zot, pou zot partisip dan le deba, dan bann policies ek bann service delivery pou bann lezot konsomater ladrog ki bizin led? Ek finalman, ki kalite ledikasion lor ladrog nou pe propoz a bann zenes e kisannla ki okip sa? An gro, si mo bizin sum up, se kouma eski nou balans le finansman ant larepresion enn kote ek tou bann lezot servis ki mo fek mansione, e kan nou pe koz larepresion, kouma eski nou fer pou nou sible plis bann trafikan ki bann konsomater, parski bann sif pe montre ke aktielman, dimwin an 2023, ce n'était pas le cas. Donk, an konklizion, seki mo pe anvi dir, se ki zordi, ena telman boukou lopsion ki existe dan lemond, ki fode pa ki bann lotorite konserne fini ena bann lide arete lor bann diferan model avan nou kapav ouver le deba. Koumsa, nou kapav ansam konsider bann diferan lopsion pou lintere di pei e lintere iltim tou bann Morisien e bann Morisienn. Mersi. Mersi, Nathalie.